Kita sudah sampai lokasi ya teman-teman, masih subuh. Nah kita kalau mau nitip motor di sini ya bisa. Nah, ini seperti ini spotnya teman-teman. Ini masih subuh ya, sekitar jam 6. Tapi kita mau mencoba mancing pagi hari ya, biasanya kan sore. Mudah-mudahan ada sambaran, ada strike-nya. Ikuti terus perjalanan mancing kita di Adon Official. Oh sebelumnya pembukaan dulu ya, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kita Adon Official Fishing. Kali ini saya mancing lagi ya teman-teman. Jadi pagi hari ini sama adik saya berangkat mancing. Kita sudah nyimpan motor di sana. Dirakit spot mang aja kita coba ya pagi hari. Jadi kita mau mencoba setengah hari saja mancing di sini. Mudah-mudahan ada sambarannya, ada strike ikan apa aja kita tarik. Nunggu mang aja dulu gitu di mana. Seperti biasa, yang teman-teman yang udah setia nonton mancing kita, jangan lupa like, subscribe dulu. Jadi kali ini kita mencoba mancing pakai lumut saja ya sama cacing. Jadi kita nunggu dulu. Nah kodanya mana ada itu? Jangan ada ya gitu. Kita tunggu dulu teman-teman, sambil nunggu ini dulu. Kita mendayung sendiri teman-teman, nunggu hajanya belum ada. Ini spotnya seperti ini ya, kita pinjam dulu perahu gitu, punya siapa ini, nanti kita tinggal bilang saja ke emang ajanya. Lanjut. Aduh, ini pendayungnya juga seadanya.